An drasta ha léirsting nu an siomh le den túchar. Chaimí an coile agus loraic mí tócalach me sean fan tanne mé stocha dúcóh son neoin nuair a bheith duine gichéich dútain fa garach beice béle an tócalach. Stel maid chin mar sin ar scas go bhfuil an cánaí go méid ciún. Hamí a fecinn a bhí am chúis beice na straie ach chanéile an cánaí dul mar a hamí a géirí. Nuair a hamí am chúis go trá stelum nuair a han gréan na tíine an seán a leapaíach gom a gréan a laigh ar an balla mo chuirsteir agus ar na dealafan a hacham ar mó bhealachan. So tí haméir a bhí a dhéanamh. Haméir a bhí a cáid barach filmichan. Chnoic mí chanéal sacm déan tanne a hair. Chnoic mí chnoic mí vivre sa vie. Ha mé ar a bhí a cáid fiú ein déna filmichan von tón uair Frangish. No, la nouvelle vague. Chnoic mí Vivre sa vie le Jean-Luc Godard. Ha mí an cánaí is muint sin go bhfuil na filmichan seo díreach ó géasach agus chanéalaí tróm ítear. Ha mí is muint sin go bhfuil an cánaí éhín agus stal am géisteach nuair a haid a brú mí nuirtain a chéal mé ar a smuint mí in roláimh.
agus ha més min sin acha dé tíín dras